Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita akan menampilkan salah satu kesenian adat Minangkabau, yaitu randai dengan judul Sabai Nan Alih. Jangan lupa like, subscribe, dan selamat menonton. Samba Josimpu menjalani maaf jadilah nan kami pinta sagala kami anak muda randai ka kami bataga tenang penonton kasadonyo. Siapa Pedro? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awamulorun yang kadisabui, samu menyerah kepada Allah, samu mengikut kata Nabi. Allah Ta'ala sungguh kayu, Nabi Muhammad utusan Allah. Jo bismillah ungkayan kato, samu bismillah disusun kato. Kami barandai dari gunung kami kapado mama-mama bundokan 200 hadirin, kami mohon maaf. Ikolah randai yang berjudul Sabai Nan Alih, koto tinggi baparak lado, sadonan masak dibawa kapakan, randai kaba mulai bacarito, salamat mendengarkan dunsana kita. Setengah pakai masker. Balai-balai lama simpang tiga, ita simpang jalan kapacua.
Gai bagai rotan sagoi takai kakak ya bahata kai kakak ya dari langit tabarito tiba di bumi jadi kabar tiba di bumi jadi kabar. Manalah adik denai sadun saribai. Adonan terpikir di badan diri denai. Iyalah tantangan diri sabain alui. Alah gadi gadang inyo kini. Alah jombang pulon nampak di urang. Kok kita carikan kejenjongannya? Ba apa ndape hati adik? Tuan denai dek badan diri. Kok ado tampak dek tuanku kajunjangannya. Katakan molah pado denai. Kok nan tampak? Iyalah rajonan panjang. Rajonan arif di Payakumbuh. Urangnya kayu sakti pulo. Apa tuan rajonan panjang? Tantangan rajonan panjang tuh inyo barajo di hatinya, inyo basutan di matonyo. Bininyo banyak bukan surang, tio kelok barana pulo. Biarlah denai indah baminantu kayo, biarlah denai indah baminantu rajo. Elo-elo tuan bakato janta singguang hati orang. Simpan rahasia kok elok-elok. Jangan sampai tahu orang sekampung. Kok tahu orang sekampung? Takutnya kita dikatakan orang pamilih. Pitaruah tuan denai paci arek, Allah kasanang dalam hati. Katola putih rendang salah sahai putih indah dapat disambung lain. Bule hatinya sadun sari bahai manula pina
pinang kadiri sabai manula pinang kadiri sabai kababaral ya hanyolai dahai sungguh baral ya sinanjuo tampaklah diri sabainan alui dahai sadang ba manuang wakatu itu mari tu simak tu ceritanya. Dan bilang tanti batanti tan bilang tampi batampi satampi ambi panaruko sawah dikajahi panaruko sawah dikajahi. Nan hilang dapet diganti, nan hilang dapet diganti, sarupo indah kasaroman, sarupo indah kasaroman. Anak kandung sabainan alui mengalah anak duduk mamanuang. Apa nan sedang anak pikirkan? Buliah tarang kebakai ayah. Nak sajuak dalam hati, sanang dikiro-kiro. Ayah kanduang dek badan diri, kapai pulang kapai tampek batanyu, kapulang tampek babarito. Mangkonyo denai duduk bamanuang, denai bamimpi malam tadi. Rumah gadang raso karubuah, lumbang padi tempat tabaka, ayam di kandang tempat nyolape. Nan manurui pandapek denai ya, tando buru nan kata jadi. Anak denai sabainan alui usalah anak pencamih bana. Rumah gadang tempatnya runtuh, tando taran, tando haratu kabar tambah. Padi di lumbung tempatnya tabaka, tanda tanaman kaman jadi. Ayam di kandang tempatnya lapih, tanda taran nak ke kemang biak. Tapi ya, Danga de anak elo-elo, urang panggamang mati jatuh, urang pancamih mati hanya. Tantangan mimpi anak, usalah anak camih bana. Ayah bajalan hanya lai, alah katanang turi anak. ayah kanduang dek diri denai, adai
di bumi baleh membaleh, hutang ameh babaya ameh, hutang nyau babaya nyau. Kitolah sama-sama tahu ya, sia rajonan panjang tu, pancoreng arang di kanyang, mangguntiang dalam lipatan, pape di luar, runciang di dalam ya. Anak kandung sabainan aluh, samulo alah ayah katukan. Usalah anak larut dalam lusuh, usalah anak pancamih bana. Dek jauh rantau kadi turui, dek jauh kampung kadi jalang. Sabalun hari tinggi bana, cie pasan ayah. Kok pulang mangkutak bermain layang-layang, usalah anak berangkainyo. Alah katarang tu di anak. Denai tara, indak tatara, nak manara, batang sampir, di pape juo, malah nan jadi. Denai taga, indak tataga, bak managa, ayah hilia, denai lape juo, ayah ju ibu hati. Sabalun hari tinggi bana, dangakan pasan ayah elok-elok. Kok indak pulang ayah esok nak, carilah ayah kau payah kumbuh. Minta kari kabake bandi, kari sakti jo badi langsung, kari sakti karamai tulo, jajak titik amati jo. Kok ba itu kata ayah, pasan jo amanai, indak kadene lupokan. Tinggallah anak di nantanang, ayah bajalan hanya lai. Allah bajalan raja baban yang raja baban diang mana mui rajonan panjang oi yonan panjang oi yonan panjang. Iyo di ladang oi patahunan oi patahunan di sikadu dua pilin tiga bak pilin tiga bak pilin tiga. Dek karua saja yo dari dulu yo dari dulu buswana saja dari pangka oi dari pangka oi dari pangka.
Kawanlah berubah jadi lawan, oi jadi lawan. Sawana indah pindah tangan, berpindah tangan, berpindah tangan. Manolah pandeka nama duo. Kamari molah kelan tagak. Anu sabuah yang disampaikan. Manolah pandeka nama duo. Ampun Tuhan. Apa sebabnya Tuhan main bau kami? Tantangan si sabay na nalui, denay nak maminangnya. Kini ko juo, tolong carikan Raja Babandiang. Jadi Tuhan. Ba, Pendeka. Iyo Pendeka. Awak disuruh lo mencari Raja Babandiang wa. Tapi balah, Tuhan wa ceki mana lo nya. Masa iyo suruh Raja Babandiang nak lah dah pergi jalannya kan. Kan nak masuk dia. Iyo batu pada apa? Jaleh-jaleh lah ngecek stek. Ala dari sinan mah awak ko baitu. Kino ko kamanga oleh. Mengaluak cari Raja Babandiang dulu nado dulu. Sesambil awak mencari Raja Babandiang, rancak awak memain teki baa. Ndak jua ba deh. Teka-teki Pendeka. Cuba awak layangan teki patamu. Anjiang dikada. Ada nang sebut anjiang. Indah Pendeka. Awak lurui mengecek le Pendeka. Yalah. Sabar Pendeka dulu deh. Pe aste nak lalamu doang. Anjiang kalau dikaja manga ijum memancaliak ke belakang. Lu nyaman celiak belakang kau. Pikir deh setelah dia Pendeka. Bapikir lah Pendeka dulu. Kalau Pendeka tu lihai, bapikir ndak lihai, cakap sedo. Yo ye. Bawa ambo pikir lu deh. Itu bola. Jangan lah mau bana bapikir. Masuk nan lain beko. Cuba ulang balik. Pertanyaannya Joko. Anjing kalau di kaja inyo berlari mengaman cecaliak ke belakang. Inyo dek madok ke belakang, dek mencalik nak sambangnya dah mah. Oh, salah mode tu mah. Bah dek salah. Kan iyo nak. Ada orang lain.
Dah do deh itu nanti tahu dewa. Menyerah sila ba. Jadi menyerah lawak leh. Jawabannya deh. Anjing kalau dikaja inyo mencaliak ke belakang tu indah punya kacau spion. Iya tuh. Kalau inyo punya kacau spion, anjing tu bisa trek pakai indah lo tetap kui inyo kena pacu di paneka. Oh iya. Yo kamu nonton. Cobalah layangan teka-teki dari paneka ke awak. Alah bener teka-teki indah menikah kah? Atau awak agiat cek lagi ke paneka. Coba lagi ya. Awak kok kalau menjawab awak nanti tiang koma. Kupu apa? Anan bahagia. Tahu waktu mah. Apa tuh? Kupu-kupu malam. Salah. Itu lagu namanya tuh paneka. Hayo, lah panik lah ni menjawab gini kok. Menyerah lah. Aku capek bana malang menyerah. Ambo agit tahu salah jawabannya deh. Jadi lali tak baru ya. Kupu-kupu membuat bahagia awak tu. Kuku pinang kau dengan bismillah. Astagfirullahaladzim. Awak sama laki-laki mengalau bang cik itu. Oh sesek kau ni kau lah. Ni kuku pinang kau dengan bismillah. Lain nama ni. Nak nama. Nanado lagu cincin di selalu ampunan kadang. Kalau kini cincin taruruah di hati Ambo. Yang penting indah, yo. Cari nan lain. Tetanang paneka. Cobalah kena muah. Masih banyak nan lain. Apa mungkin dari penonton ado nan muah? Ada nang penonton nan nama aja pendekai ko. Allah buruak sok-sok ke gaya le. Ambo pandai basile. Ini lagu. Ambo bisa menjago nanan rancak tu. Indak menjago dari hati sedo. Lo ke menjago na rancak ti senak do. Kok pandeka ambo nambah banamu pandeka. Tapi kan ganteng. Kok marayu iyo kurang sengene. Coba pandeka caliak jari awak. Pacik mi ko sabanta. Jadi. Raja Mandiang. Hoi, manyoko. Hoi. Rajo. Di mana Rajo? Oh ni ya, nampak Raja Mandiang. Aduh nampak Rajo tuan. Maju. Ante. Pak, nampak Raja Mandiang pak? Nampak Rajo. Indah lah nampak pak wah. Kakak kakak dicari. Raja Mandiang. Tu ikunya tu anak. Ikunya. Polis. Oi tuanku Raja Nam Panjang, alah lamo tuan dek nanti. Kelambek molah badan diri denai. Manolah tuanku Raja Bandiang. Tantangan talambek dan tuan sabai. Alun talambek mana tuan datang. Asalkan sabai diberikan kepada denai. Oi tuanku janyo denai, salah hati tak buru bana. Elok kita duduk dahulu, marokok akan sebatang. Manolah tuanku Raja Bandiang. Kinari bukan kinari saja, kinari nyok orang Padang. Kamari bukan kamari saja, kadang mu kasih hati kami yang akan datang. Elok berikan sabai kepada denai. Pada tuan menasa kemudian. Oi Raja Nam Panjang,
tantangan diri sabainan alui indak usah disabui juo aka sayui pangana senteng umay nan baru setahun jaguang darah nan baru setepuk pinang. Manalah tuanku Raja Babandiang. Tantangan pin dari denai manga ditulak mantah-mantah. Malu denai di orang kampung, malu denai di orang rami, malu di mana ke denai suruhkan. Indak konyo tahu diri tuanku. Awak lah gai, anak ke di orang pulau ke di Pinang. Kok bagak nan tuan sabui. Denai ndak takui bajo bagak orang. Tantangan diri sabainan alui indak ka denai bari. Sarupo minta sisiap kalimbe. Iyo sabanakare hati tuan. Lai kalamak jual buah jerami. Indak ibu kabini rancak kabini jado. Anak nan indak kapak lai. Elok barikan sampai ka pakai denai. Pado manyasa kemudian. Anak bicaca, sinyang yang rimbo. Manalah mereka nak berdua. Selesaikan baca aku kini juga.